Sslam Ṛebbi fell-awen, azul fell-awen. Aql-aɣ deg uxxam n Si Leḥsen Aziri, d amjahed ixedmen lwajeb-is dagini, ṭṭawra-nni, lǧiha n At Ziki, taddart, voilà. Donc, bɣiɣ kan ad k-steqsiɣ, Si Leḥsen, nekkni, témoignage, bac ad nsel, surtout la jeunesse n tmurt-agi-ni. Amek i txedmem lǧihad n waygar-awen, c'est-à-dire, amek i tettqublem aɛdaw, amek i tettemɛawanem, c'est ça la question, bɣiɣ kan. Win teẓriḍ d gma-k, wukud jemɛeɣ aɣrum-nni, ad tferqem lmunafiq, ad tferqem lmunafiq. I lɛessa, mačči d yiwen, wa d yiwen, ma ara tfakka. Tudert yal ur Ur snat tkarṭucin, rebɛa tkarṭucin, ttellgeḍ aqerruy-ik. Ḥetta ur tezmireḍ ara ad tɛecqeḍ, walakin ẓer, l'intérêt d bombardier, iɛecqen ara t-id-yeffeɣ. Win ibercin ad t-id-yawi, neɣ ad t-ineɣ. Yeɛni, Si Leḥsen, d acu ara d-tiniḍ i la jeunesse-agi, ccabib-agi, neɣ la jeunesse i d-yekkren tura, d acu n wawal, kra n wawalen kan, d acu ara sen-tiniḍ? Acu ara sen-nini, wid i d-yesṭuṭlen? Imi d-yehdu Rebbi lxir, yehdu Rebbi d wid lɛali. Ilaq ad cfun f lwaldin-nsen, ad cfun amek mmuten lmujahidin. Ad cfun anda d-kkren lmujahidin, ad cfun anda d-kkren lwaldin-nsen, yemma-tsen, aqeccar ubelluḍ, aɣrum ubelluḍ, lxawa ad ten-id-yetteffer, ilaq ad cfun. Kul lxir. Lxawa ad tt-ibarek. بارك الله فيك، tanemmirt a Si Leḥsen, ɛla xir. Ur ticfa.